Ӧӧркі чӧптің 42-ҷі сессиязында ӧӧн сурығ полып турған Хакасияның 2018 паза аның соондағы 2 чылға бюджетінеңер закон проекті. Ол пастағы хығыртығда алылар алнында республика пазы Виктор Зимин сӧс сурған. Аның чооғынаң, сидік тее полза, правительство тоғызын итче, пӧгіннерін толдырча. Пӱӱл федеральный кін Хакасия 16 миллиард салковай бюджет кредитін пирген. Анзы хазна алымын 146-даң 46 процентке читіре хызырыбызарға оңдай пирді. Халғанҷызын килген 9 миллиард артиинаң ахчаны сессияда пӱӱлгі бюджетке хоза пас салдылар. Наа чыл алнынҷа Хакасия Москвадаң пазох ахча сахтапча. Пазағы чылда федеральный кіннең 1 миллиард 300 миллион пирілер. Анзы 2016 чылның хыринда ӱс хатап кӧп. Че Москваға ла ізенмин, республика позы ахча тоғынарға кирек. 2017 чылда Хакасияның пос парызы 15 процентке ӧс парған. Пазағы чылда 22 миллиард 44 миллион парыс полар. Ол санда 18 миллиард налогтар сылтаанда кірер. Хорадығлар чардығы 24 миллиардха чағын. Пу 18 чылдағы бюджет сала мағат полча. Анда иди кӧрібіскебіс, чтобы, име, зарплатаны хоостыра, я, чтобы ахча тӧленер 12 айға читіре. Ам андағ полбас, что там сентябрь, октябрьда там, ну, аның анда задолженность полғаннар, ахчаны хоостыра тӧлебин турғаннар. Ам бюджет алып парған, что 12 ай, я, тооза бюджет пир турарлар. Чонның чуртазын чахсыландырҷаң 18 кӧстег тоғынар. Ӱгредіг паза хоных сурығларына 6-лар миллиард артиинаң, хазыхха 2 миллиард азыра кӧрілче. 20 имҷіні алзар чӧптерге ӧнетін ахча салыл парған, полғанына ла 400-ер муң салковай тӧлелер. Прай сурығларны пӧгерге 1 миллиард 873 миллион читпинче, дефицит сині 10 процент.